Jotono Sobani Kulmung tei Seludia Faro Ang tabuk o jorao Assam sakhe Facebook live ma phaimani abong khamo haise norok saimano jotono sal kisa sekang eba salsa salni sekang khoroksa takhuk chini bobagrano chini khasuksa bobagrano je khuk phaidang kok samani bagui aboni kisa kok phil rwnani bagui ma phaikya sapung tini kebangma bora ano call lok khlaikya eba text message rok khlaikya kisa okong tini sanani bagui mi ang kaisa status berukha mi khoro wansukmani tei saria kebang borok no sakaba ni phia baksa koikha je kisa ano Facebook live o phainai kisa kok sapainani bagui nai o jorao kami amchairni baksa borok ba thui tongkhana tei sini auli amchaya tongnai kebang kuk borok no tabuk thuya khuna baksa borok maichai tongkhana baksa borok ba maichai pai thuyamo rok tui Facebook rok thung tongman jora wngkhana hinkhe kok asuk kebang sakla kok thaija thaini sanai sini takhuk okra ani slide okra nangnai bo takhuk okra Vikas Debbarma hai bo Maharanipur bukhakni ni khanao ang bono sinia agio waisa bini video nukha tei ang bono baithangla sinia ang boi muk thangrago malaya kho tei ang boi malanya ni muchungya tangkhe sasasuk malanya ni sebma bono kok thaija thani sungnai apro kokhe bo oro sekang abun sekang ang sini bobagrani tuinai sing ang kok kisa sanang sung abo khe bo hai bobagra bo sak baithang bo gosia je tabuk bini power tongo eba bini fan tongo tai bo tabuk bo agi kusung 184 bini babuno khobu hingke 185 tai bo bono khobu hingke 186 mane ko dynasty ni fan agi ni height tongo tai bini raida tei bini rules bini administration choli tong bo gosia phia ba tabu bo bosini bkha bisingole bosini bagile bobagrano tini engiman bini fan te power kri phia ba bobagrale bobagran ble boto thiasak chin bagi bobagrano tongthanai te tongnai tei bobagra jeng tabu kisa kok sang thangke sini agini kisam Indian cricket team ni captain sini Saurav Ganguly no West Bengal ni borok tei West Bengal ni simia all over Indian borok no bono Maharaj ni Maharaja ni bono borom rini bung pharka phia bo bong bongso kya bo bobagra bo grib tei bongni asai songkya bobagra ni nukhungni borok bukri jeng bobagra ni gosemani borom roma abo kasi borom seble bok saka gণতন্ত্রনি tabu gণতন্ত্রনি jora tabu gণতন্ত্রনি mol tabu kebo Maharaja kri haikri do okogno ang norirkha nang je samane a video o abo bo kok wanji be saw boni naharmo ang tamo sia bo sabono bo khana na musung sabono bo saiman na musung kok thaisano sana musungo takhuk okradano bobagrano tui bobagrani bangra tui silai surinai popular engei nung neta engnani tanadi nung neta engna musungkhe nung soi dofano hamjagui tongkhe eba nung dofano tei dofani bagi samung khlaina musungkhe nini saksakni phanbai nung samung khlaidi tamni bagi bobagrani mungno ereng nung oro khursaoinai nung bono majra berinai nung kusugo kana musungba bobagra le nono tamu khlaikha abo ang nin thani sungu tai nung ar saka TPF da han Tipra da han
party phonongthing enjoying phonongthing kebono phiogya abuni nahar mungtamo nung aro saka kwbangma tabuk gami amchayo nung bibranti khlai tongo borokno nung pansukmaya khlai tongo tamule khlaika bubagra no o corona ni omahai jora hamya jora o tabuk ingya hampono 3 months 4 months running ingtong tai jottono siu sin tipra hasen bukung bara tipra saruk simia wanji dofani kubun dofani borotai o barot hakotoroni ingya hampono jottono saimano je o jora hamyani jora o bubagra tai bini tipra motha busuk jora tei lukuroni thani thangi sogui khatai chuba khatai chubai tonga tai chubo subana thinango bo hingi nung bonole bo biangti nung bono je jaya samung khlaima nukha abuni kok philni thani sano tai patal konna eba TPF ni je bokhoro ojoma boje samung khlaitam abo to bubagra dagi mungbai khlaya bo bini mokolo bubagra no khoroksa TTADC ni chari phangchar namusung abo bini saksakni opinion tai bong mothana opinion bubagra to saya sin tipra mata to saya sing bubagra no nai bubagra sak bai thangbo bo video tei khai saklai rekha tai audio khai saklai rekha je ang o potno manani musungya bo tumung no bubagra potno hamjagi tongkhe bo thangnai bisio congress ni ojomani potni bo yakar gala khamu tai bo tabu bo sao ang potno hamjagya ang dofani bagui samung khaina musungo tai khlaibo tongo tai bo khlaibo thangnai hinga omohai jora wala nung asom satamni bagini nung bono sejawi make haime sana nangkha abuni sikangmang te khosam nukha sini agini kesam tabu to kesamung sina MDC sini Joy Kishore Jomatia boba haino bubagaroni mungno tuinai kabang mano katrepor kok saka boni sikang wanji bosongni Chondon Chatterjee bo saka tini mo haike sing kok ti se ke bubagarani ngai ang masuka pula je sanai borok sawi tongthung pheba tini kisa khana kisa ke mo haike sata sata ke tini bubagra no bui hanang pinang khlai khibnai tai sini thinang manago thangnai tamni hinba nungnai tini tumung no sini bubagra kubun dofani borok hangke busuke kusukoti senai tam khaton khamu Bangladesh tabuk bo chakmarong ni bo bubagra tongkho bongno raja tongkho raja Devasis rai borok bongno bong circle chief hne tai mogrong ni butongo marma chief Bangladesh tai tini England London bo rani tongo rani ketabu bunu rani ni rules da soliba haipono to bono borom rene kaisa asuk phang nung tini tipra haste bo ni governor tong na sing bo bono his excellency his highness ni bono borom rene kusuk borom ton aba haino sini bubagra no sing borom rena le nin tam thangba na rang nango na poisa nango na rangsari sak nango sini laibu masa sini o dofani sini bubagra sing salaitiro bkhabi sing rajbongso sini 184 jona raja hairai pheba kwthang tabu bo tongui tongkho bini phan tabu kri ingi mano haipano hai hinle sing bono maharaja nam raja hanle haida sing khoroksa o sonnasi nini Ramkrishna mission ning korono se a sonnasi rong se sing maharaja hanle noro patap klai khulumi mano hungke sini soyong sini bubagra no sing bubagra haning gosina tamlangba hingke গণতন্ত্র means abuya je nung khoroksa bubagra no ebake dobono nung bubagra songle borok ni bini mungsa saya seke nung bon bahakya ke mazra berina kok sawi man khaba na temung গণতন্ত্র hne sing bonono musuk sui tok pun hne kok sanai haida ni tei nung je sawo গণতন্ত্র ni jaro tau amhai cholia amhai kong hemia sing bono amhai khane regla khani ari গণতন্ত্র means abuya je nung je
khuk bai thang kok sanani tini je nin khuk faiti je khaka tini kok san am hayable gণতন্ত্র means abu yable gণতন্ত্র nin khorsa boro nin go nang an setew ka hamsina ang samano nang ki abuni nahar mungke buskango ADC election da sing mare tongo lokorong thantaw singmung phai ase tong phai nang je obo haike bobagara no kok sil samani abo ki nini nahar mungki ADC wo nang MDC eba EM na musumani da nang abuni sikang bo buije furu CAB ne kasule ti pra sorok baksa ba thi kosok kha baksa thi rekha am hai joro nungke CAB no support khaibo nin video bo khorjak sing nukha ang bo miya status rekha upload bo sing nukha abon nin thani singmu nung tumung no ani o video rong nugui tongkhe ba isa sing ne kok phil di nung tamni bagai ni nahar mung tamni bagai nung bubagra no mohai kok silsa kha tai nung ajaga te bang bkhanango nung aro ang te wansung kuthugu wansu jakti ingi thango nung kok wanji bai sao ambo lama bo jaga jan ga saimiya bo thayo jani nung chirik chirigi sao kok wanji bai amo tamo chini borok no khnarana bagida bubagra no khnarana bagida eba khe kubun naharmung abo lokorok no saimanai nini ningmo sinai kaham no nini mungsasung nini naharmung kotor nungi tongkhana pheba muito narakdi dofano phaloi dofano siklugui nung kusu kaibo nung asuk thai kotor manibo nung apru bor thang tongnai nini sinimung nini hukumu mukumu se tonglak hingke nung sabo bele nung tongnai ba jesepon muito narakdi nung je dofano hamjago ba je boron nung omai samung khlai tongo bole bini dofano yakari bini asu thai kaham yakari non asu thai reglak tai nung bo jasa jaga pon thangdi nung affidavit rong khladi nini bumung nini sinimung tipra san tongnai nung kubun dofao nung hawi maniya hingke nung je dofao tongo a dofano hamjaya winai kubun dofano hamjagile tamkhaini ba borokni thayo borok thik tong borokni position borok thik tong borok bong dofano hamjago bong dofano bagi borok samung khai tongo nini bising tui nono unglokti AC heke merei nono jing walai sulai khaima kha to borok be kaham tabu sanamo sungo tipra motha kaisa NGO se so ophono simia ang joto takute buphuno no sanamo sungo singla tabu dofani bagi samung tangna hanai bobagran logiwo sango yutuku khawi khorogo pakore sorei bukhano thominai samung khlaisinai hinma jora wo mohake kebang nai ro phakya hangke kubini belai khane bukhawo khasao bobagara tebo bukha tongthokjak yangjak gui tongkha tamni hinba bo naji bini mohai jora bo ingya hampano se bo 30-40 lakh pocket ni rang sebakya nangla busuk bo sebaika saimiya dofani bagui nangla busuk khlaika busuk sakni kolom tikhekla ang saiminya pheba sinti pra mothale samung khlai tongo lokorok nugui tongo sing kok sana nangyabo lokorong kok sanai tei bobagara no thiasak logiri thangnai tei tipra motha ayoglok thung bobagara ayoglok thung tipra sa khayung ayoglok thung jotono hor kaham asa kabang kok salia